Внимание! Есть триплекс. Видимо, снижено. Пробитие. Есть пробитие. Приборы наблюдения восстановлены. Пробитие.